look at you now, you're alive. Oh, look at you now. Nii, kell on mingi 7 hommikul ja me lähme täna surfama koos siis Anetega ja siis meie Austraalia sõbraga. Ja ta õpetab meile siis mingeid algtehnikaid ja üritame täna mitte ära põleda, sellepärast et hommikul see päike ilmselt nii intensiivne ei ole. Aga noh, tahaks veel natuke päevitada ka, sest et valgeks oleme natukene läinud siin. Aga noh, vaadates milline Anette soeng täna on, siis on no, väga hästi. Anette vist täna ära ei põle. Ei põle. Kell on fucking 8 hommikul ja vennad on kõik rannas nagu siukene traffic oli, et vähe pole. Ja mingi vend sõitis esistange meil suure mõlgi sõitis sisse. Ja ma olin suht kettas, ma helistasin taga, et mida sa teed mees, vaata bla bla bla. Ja kuna meie autol on insurance olemas, aga ma mõtlesin, et see ei ole nii suur, et me ei viitsi jamada sellega. Siis ta maksis meile $50 ja siis me läksime rahulikult oma teedega. Aga pool tundi hiljem me leidsime parkimiskoha ja nüüd saab äkki lõpuks ometi minna surfama randa. Aga jaa, 8 hommikul, mis te teete inimesed rannas, ma ei saa aru, noh. Meie surfilauad on valmis siin särki ja siis me saame minna varsti surfama. Terve rand on surfareid täis, puu püsti ja ma ei tea, kuidas me siin täna surfama hakkama. Aga mina olen valmis oma toreda surfilauaga. Teise surfi ajaga sain üles mingi 3 korda. Ma olin suht tuhki üle ja mega lõbus oli. Ja ma ei tea, kas ma olen nagu veel ära põlenud juba või ei ole, aga ma tunnen veits siuke hakkab minema. Ja lõhva. Nii, meil aitab küll nüüd sellest päevitamist. Ma juba tunnen vaikselt, hakkan ära põlema jälle ja seda ma ei taha. Nii, poole päeva pealt nüüd lähen ära töölt. Sellepärast, mida te arvate, mida Elis tegema hakkab? Elis hakkab taotlema endale siis juhilubasid, mis on siis mõeldud Austraalias, et Eesti juhiload siin ei kehti, kui näiteks lähed autoesindusse tööle, siis nad küsivad siis Austraalia juhilubasid. Miks? Põhjus on lihtne väga. Et kui mingi õnnetus juhtub, siis kindlustus ei kata seda, kuna mul ei ole nii-öelda siis Austraalia juhilubasid, mis on minu jaoks väga veider. Ja kuna ma ei ole 25, siis ma pean tegema nii teooriaeksami kui ka sõidueksami. Et Anetel vedas, tema läks lihtsalt sinna esindusse ja ütles, et tema tahab oma lubasid ja temale lihtsalt kirjutati ümber. Mina kahjuks seda ei saa, mis on väga nagu kurb. Et ma pean neid uuesti tegema. Ma ülipikalt mõtlesin, kas ma üldse seda teen, aga ma ütlesin hea küll, et tuleb kasuks, et kui ma peaksin siia jääma pikemaks ajaks või kunagi tahtma tagasi tulla, et siis mul on alati olemas nagu Austraalia juhiload. Et 30 küsimust on, 6 võib valata olla, nagu ma aru sain. Ja ma olen veits õppinud, ma loodan, et mul läheb hästi, sest et 3 aastat on load olnud. Võiks nagu siis minna ju hästi. Kahjuks seal keskuses sees ise tohi filmida. Aga me oleme siis Mirra pukas ja keegi just lõpetas sõiduõppe ja meie lähme siis testi tegema pärast, annan teile tulemused teada. Soovige mulle edu! Ei jõudnud täna mitte kuskile. Ei saanud isegi teooriaeksamit ära teha. Ühesõnaga ma läksin nende ettedega sealt tülli, sellepärast, et põhimõtteliselt tuleb välja, et teooriaeksami tegemiseks on mul vaja eelnevalt ära siis vormistada üks leht, mille siis saad selle koha peal, pluss juhilubasid taotleda, on mul vaja ennem teooriaeksamit teostamist vaja võtta panga väljavõte
telefoni number, juhiload, passport, international ja oma juhiload veel ära tõlkidest, et internationalist ei piisa neile. Ja kuna ma olen alla 25, siis on vaja ka hard copy't ehk siis paberkandjal neile veel mingit eraldi lehte. Ja esimene kord läksin sinna, ütlesin, ma soovisin teooriaeksamit teha, see alguses ütles mul tavaliselt Eesti läheb nagu sinna riigi alla, et ma saan lihtsalt need nii-öelda ümber vahetada. Ma vaidlesin temaga, aga lehel oli kirjas, et 25 vaata. Siis ma tean, et nagunii mul oleks eesletis küsitud, aga kus sa siis nagu need asjad kõik on, vaata, et kui sa hakkad neid tegema, siis nad oleks mu vanust seal tšekkinud. Ühesõnaga, ja siis lõpuks suutis ta selle ära teha, siis ta ütles mulle, et mul on kõiki neid erinevad paberid vaja, mida ma ei teadnud, sest et ma arvasin, et teooriaeksamil kohe ei ole vaja, et hiljem kui ma tagasi sinna lähen, et siis ma võin neid kõik paberid nagu hiljem vormistamiseks viia. Nii, siis hakkasin kiiresti tegutsema, kirjutasin ühe tõlkijale, tõlkis ruttu ära, sain kõik vajalikud andmed ära. Oli PDF-ina, kõik meilil olemas, mingi paar üksikud olid välja printitud. Lähen sinna, Anetel käis põhimõtteliselt neid asju tegemas, tema sai meilile saata ja nemad printsid selle välja. Mulle aga öeldi, et oot, kus see sõber mingi töötab siin, et no kus asja vaata. Ma olin nagu ei, et lihtsalt nagu temal lasti välja printida, et miks ma nagu ei saa. Siis oli nagu, et meil on nii pisi praegu ja et ma pean nüüd oma supervisori kutsuma printida, et neile ei sobi lihtsalt sellest, et ma saadan neile siis meilile põhimõtteliselt need kopid nendest minu paberitest, mida neil vaja on. Ja ma läksin nagu suht tülli nendega, nagu mis mõttes, nagu teistel lubate või teete siukseid asju, aga minul ei tee vaata. Ja siis ma saatsin neid sinna suht kukele ja ma käisin 2 korda seal tänase päeva jaoks, ehk siis mul läks 2 tundi tööraha raisku, pluss ma pean nüüd homme hommikul minema uuesti sinna nende samade dokumentidega ja proovime uuesti sama asja. Ehk siis teooriaeksam võib-olla saab sooritatud nüüd homsega, kui nad mul need dokumendid vastu võtavad ja ei hakka vinguma, et kui mul TFN-i paberkandjal ei ole, siis ma printisin välja telefoniarve, aga see on vana aadressiga. Ehk siis ma ei tea, kas nad hakkavad mind sellega kottima, et a la sul ei ole see ju õige residentali aadressiga. Ja kui nad seda tegema hakkavad, siis ma ei tea, mis ma nagu teen, sest see ei ole normaalne, sest TFN-il samamoodi on ju aadress sellega, kus tuleb siis eelmisele aadressile. Ja ilmselgelt, et kui ma olen backpacker, siis ma ei ole ühes kohas kogu aeg. Ehk siis saab olema tore. Homme läheb 2 tundi kaotsi, ehk siis päris palju raha läheb kaotsi selle 4 tunniga, mis ma tööd ei tee. Ja parem oleks, et homme rohkem mingit probleeme ei tule. Pluss hakkasin täna koju minema, panime kütust ja auto ei läinud tööle. Panime krokodillidega voolu, ikka ei saanud autot tööle. Õnneks oli seal kohe külje peal nagu siin oli see station ja siin kõrval oli see töökoda ja siis nad põhimõtteliselt andsid voolu. Aga jah, lõpuks sai selle tööle. Aga ikkagi jah, reedel hakkame nüüd autot müüma, et loodetavasti saab ruttu maha selle. Kiri on juba valmis ja teooriaeksamile nüüd tõlkimine läks mingi $55, pluss nüüd tuleb veel maksta homme mingi $20 teooriaeksamile, pluss sõidueksam on mingi $150, aga kuna ma pole manuga siin sõitnud, siis ma võtan ilmselt ennem ühe mingi sõidutunni. See on mingi 80, ehk siis lubada peale läheb kuskil 3 sotti, mis on väga kallis, arvestades seda, et ma olen alla 25 ja mul on 3 aastat load olnud ja ma pean need fucking load uuesti tegema, mis on minu jaoks nii absurdne lihtsalt. Tõsi ilma ilmata, et Austraalias siis nii-öelda transpordiamet ei võimalda sulle autot, ehk siis ma võtan selle driving lessoni, siis ma pean nendelt ka laenama selle auto, et minna sinna testile, ehk siis manuaalse auto neilt küsima, mille eest ma pean ka ilmselt veel maksma. Kui palju, seda ma veel ei tea, aga kõik, kes hakkavad tegema siis Austraalia juhilubasid, siis arvestage sellega, et oma auto tuleb siis viia transpordiametisse ja selle sama autoga siis saavad eksamit tegema. Et pole sellist luksust siin kahjuks nagu on Eestis, Estonias hakkasin ütlema, et kõik asjad sa pead neile ette kandikul tooma, sest nemad lihtsalt ei hõlma sulle mitte midagi. Ja nii lihtne see ongi, et siin on see paberimajandus on väga segane. Kõike on sul vaja teha ise
nemad sulle mitte midagi ei anna. noh, mis on eestlaste jaoks ilmselt päris tüütu protsess, sellepärast et meie oleme harjunud selle online süsteemiga, et kõik asjad on meil juba ette taha ära tehtud. aga siin on see paras peavalu ikkagi erinevate dokumentide ja license'ite tegemine, sest et kõik võtab ikkagi kõvasti aega. nii, ma pean teile enda nüüd muljeid jagama. kell on 11, ma olin Transpordiametis 8 saadik ehk siis 3 tundi praegusest ajast. Esimene kord läksin siis sinna, ootasin tund aega. Mul oli üks dokument, ei olnud päris see, mida nad tahtsid, ehk siis telefoniarve ei olnud tax invoice. Seda oli vaja, aga mul oli nagu siis see bill. Ja siis ma kirjutasin Telstrale, nemad aitasid mul selle siis üles leida ja teha selle statementi selle kohta. Siis ootasin seda venda mingi pool tundi, ta käis kuskil miitingul, tuli tagasi ja pärast seda ütles, et printis minu jaoks välja, kuigi eelmises kohas saadeti meid sinna sammusesse, mis siis, et see järjekord oli nagu väga-väga haige seal, ta võttis mind vahele ka, sest ta ütles, et noh, et tee need asjad korda, ülinormaalne vend oli. Ja teate mida või? Mul on Austraalia juhiload, tegelikult ma tean, et ma oleks pidanud tegema eksamid nii teoorias kui praktikas, aga ma ei hakanud seda siin mainima ja maksin oma feed ära, mingi $100 peaaegu. Ja ma tahan ametlikult tänasest sõita nüüd Austraalia juhilubadega ja see eraldi nii-öelda siis see kaart, füüsiline kaart tuleb hiljem. Aga minu jaoks on ikkagi suht suur šokk, et noh, ma olin juba valmis ära minema niimoodi, et ma olen jälle väga-väga kurb. Ja samamoodi nagu ma arvasin, ma pean eksamit tegema, aga ta ei öelnud midagi selle kohta. Ma ütlesin, hea küll, ma ka ei ütle siis mitte midagi. Et nagu tegelikult alla 25 on kirjas kodulehel, et peab sooritama nii teooria kui praktika eksami. Aga ma ei tea, kuidas mul vedas. Aga see on nii haige, ma olen nii happy, sest ma ei pea raiskama nagu nii palju enam license'ite peale, kui ma algselt nagu arvasin, et ma pidin. Ehk siis kokku läks kogu see asi kuskil 2 sotti, et ma täpselt pole arutanud, aga midagi sinna kanti ja see on nagu mega okei. Ja ma olen nii happy, ma saan nüüd tööle minna ja kõigile uhkustada. Vaadake, kelle nüüd vaatan.